Iure vieni qua ti voglio far conoscere un mio amico Oh ho detto che è un mio amico Guarda com'è lag Ho detto che è un mio amico Aspetta aspetta Franco Non ci pensare Aspetta no è Anna Aspetta Anna Non lo so aspetta controllo pure io Magari è una mappa del tesoro Si fottis questo Anna no fermaci Anna No no aspetta Anna fermati Ne possiamo parlare Una trappola Che trappola questo già sta messo male di suo Ma che cazzo fai Anna piccolate tutti quanti Aspetta no ma che ma stai fermo tu No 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 Anna Anna no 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 stai andando male Fidati No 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 Anna lo stiamo facendo per te Fidati Aspetta voglio proprio del tuo cazzo va raga Aspetta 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 Anna ti do una mano io aspetta Lasciatela fare Lasciatela fare Ti faccio le scale Ti faccio le scale Aspetta ti faccio le scale Anna dai Guardando in basso Perché in basso L'energia meno frame Dai Dai Eh no Ha problemi ragazzi Vediamo Che succede Anna? Ma cos'è quella roba? Anna? Che stai leggendo? Ma povera Anna Che che stai? Ma è un bellissimo libro Ma guarda è uguale al mio Anna guarda guarda No Anna Anna non lo fare Anna Anna non lo fare Anna Anna non lo fare No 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 Stai ferma Alta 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 No Alta Devi stare calma La vita La vita non è così brutta No Anna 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 Oddio si è fermato il tempo Anna Vai Anna Anna tranquilla No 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 Noooo The killer Oh no Oh no Ah no Perchè? Perchè? Perchè Anna? Ma perchè? Appena abbiamo dato il partito al razzo E' bruttissimo giocare così Anna! Devi seguire la mappa in alto a destra Ci sono nemici di te però Ma lui stava cercando un tesoro Ma non ci ha capito più niente E' che stava guardando la mappa Ma era appena di una casa Povera Anna Ma poi perchè le matte si chiamano tutte Anna? Perchè non le chiami tu così? E' vero Perchè? Perchè?